Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini se chini Joint Recruitment Board Tripura ni je JRBT ni je job koyek dino nongkhormani chini LDC 1500, aboni pore je agri ni je 910 ta post nongkhormani, aborok no twi nai chwng teisa revise notification ba revise advertisement nongkhorphikha friends song. Hwnkhe je chini agri ni je online application khainani postpone wngmani pore tabuk borok teisa notification rwphikha. Hwnkhe chwng obono pura detail bai nailainai friends song. Hwnkhe norok video painaidi, chini tamo tamo revise o borok saphikha. Hwnkhe jara LDC o apply khaijakrok norok teisa khaina nangnai naiya, oborok tini pura kaham kheno chwng buji nailainai. Hwnkhe obo wngkha je chini thanai LDC je 1500, group C ni 1500 LDC rwkha. Arpore je chwng 910 ta group C haino hai rwphimani a post rok wngkha hwnkhe tabuk je teisa application date rok bari rwphikha. Application date hwnkha hwnkhe 12 March 2021, March masni 12 tarik jora choli phinai online application. Hwnkha hwnkhe friends song, puila 1500 LDC ni norok to apply khaiphaibai khena baksa, arpore 910 ta je group C ni no haino hai tamo tamo post tong aborok chwng nailainai phaidi. Chwng puila lower division clerk 1500 obo to chwng apply khaikha, arpore agriculture assistant 22 ta, grade 3, arpore haino hai agriculture assistant ta kaisa 443 ta, miliwi nai 465 ta, arpore 4 number tongo junior operator pump, omo wngkha 236 ta, arpore junior multitasking operator, omo tongo 209 ta, total miliwi tabuk 2410 ta wngwi thangkha friends song, LDC soho. Hwnkhe o jaga o borok beton rok je agi rwmani system no kunu bejal kwrwi, boyos bo chwng 46 jora twi rwmani friends song. Hwnkha khe chini qualification rok teisa o jaga saphikha, qualification hwnkhe chwng lower division clerk no chwng madhyamik pass hwnkhe no apply khaimai mano, kintu computer o type test ma rwnai, jodi exam pass wngmani pore nwng type test rwnani bagwi 6 month nono somoi rwjaknai, a kok bo soi soi no tongphiro. Hwnkhe tei kaisa tabuk naidi, agriculture assistant je expert TAPS, grade 3, omo khe je madhyamik je agriculture ba agri assistant ni, abo hwnkhe madhyamik pass ba equivalent examination pass hwnkhe rwi manai friends song. Madhyamik pass hwnkhe rwi manai, jodi nwng madhyamik fail phano wngwi tongkha, madhyamik fail phano wngwi tongkha, hwnkha hwnkhe nwng ITI rok khaijak hwnkhe nwng rwi mano. Friends song, nwng madhyamik pass hwnkhe rwi manai, kaham khe buchidi, jodi nwng madhyamik fail phano wngwi tongkha, hwnkha hwnkhe nwng ITI rok khaijak hwnkha hwnkhe no nwng rwi manai friends song. Madhyamik pass hwnkhe to kunu ITI rok nangya, buchidi. Arpore tei kaisa junior operator pump, junior operator pump ni hwnkha hwnkhe madhyamik pass logi nangnai National Trade Certificate, NTC ni je kunu ITI, vocational ni nangnai, welder, electric ni, arpore plumber, tuner, fitter, mechanic, pump operator cum mechanic, amo hairokni wireman rokni ITI nangnai obo wngkha khe junior pump operator tai junior multitasking operator ni bagwi wngkha khe friends song. Hwnkha khe je chini friends song, nwng o jaga o tei kaisa saphikha borok, personal interview o borok saphikha Bengali tai Kokborok ni knowledge jeswk phano tong nangnai hinwi sao nwng. Bengali bo maya, Kokborok maya hwnkhe nono bisi chance rwjak glak. Bengali phano Kokborok phano je kaisa mana nangnai personal interview o, hai khe se chance manai hinwi sao friends song. Hwnkhe boyos hwnkha hwnkhe to total 18 ni simi 41, SC, ST hwnkha hwnkhe 46 jora twi rwi manai friends song. Hwnkha hwnkhe je chini syllabus to obono obo tongphirnai je LDC ni. Hwnkhe o jaga borok tei kaisa guideline sai rwkha friends song, nai naidi. Jara LDC ni bagwi jara apply khaibaikha, LDC je 1500 ni bagwi jara apply khaikha, norok agri assistant ba agriculture assistant ni bagwi ba junior multitasking bagwi kunu o jaga o tai kwtal babe apply khainani nangya. Omo wngkha nwng exam tikimani pore nini joigota no naiwi ba nini talent no naiwi se nono require khainai, require khainai nono post bagwi rwjaknai hinwi sao. Hwnkhe friends song, je 2410 ta wngwi thangsinai tabuk group C, lower division 1500 hok, total 2410 ta wngwi thangsinai. Oboni bagwi norok tei kunu kwtal khe apply khaina nangya, jodi LDC apply khaikha hwnkhe, jodi norok tak phano apply khaiya kung hwnkhe norok 12 tarik March jora twi apply khai manai. Hwnkhe friends song, o jaga tei kaisa saphika haino hai je 12 tarik jora twi norok apply khai manai, aboni bagwi oro saphika admit card download khainani bagwi khe borok ulo date rok apply khaimani date rok paimani pore, borok ulo saklai rwjaknai hinwi sao. Test ni ba, mane exam ni date rok, time rok, jaga rok ulo saklai rwjaknai hinwi sao friends song. Hwnkhe omo wngkha kaisa information haino hai norokni bagwi, hwnkha hwnkhe, kunu jodi norok bujiya wngwi tongkha hwnkhe, comment khaidi. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.